Khulai pi perlo berak apa suai pi sekali sekali de gan ang kecil pengai pi jadi khwai khabam kaba pelong senang pungtung Iawan cuci khwai khabam belapnya dai bawa janson ling do bat ki perlo ke jengki macam ka dei sapungtung sedang sela rompun sela nanti benya semua nong kacau trik menukau yar pelai hak por puja nasdem ado asteng janmin ketikit kan long siajar marwai ke price peningkong penyo silang baar san pojar malai arbojar ba sao si pojar ban si bungut ikan telesan jar marwai ya ketikan undi ruha ka dai yasni ka kacau trik nem ka relai ha ka pon do jam stem la dapta da ka mai ro so kuntal ha men ha ka trik nem ka masa man bu jaka tang daw yang khwai andon ru kinang diwi kenyang ha ka tai gasni mat kebaar kandan ro kalau gidro ha ka tai gasni ha ka dor aspat ka stiken pinyo ka satik siar menikong maar sibojar mat balai san hajar te rada pikwa ya ka jing tip bakam benia saya ka tai ka jing khwai khabam pila ban phon kini kinimbar kidala ya ne ini belak kedau lagi kenam sini sepo sumpa sepon dak ni la dak pikwa jing tip bakam benia tang kini keblai sepo ni pi